APHLC atum Jaipong mate Langhin along pherangke amei kepha. Patumi Vosik niphai 10 Bhomtarni lakha 13 Langhin ahavar keparlo Jaipong APHLC branch asai hem along pherangke amei kepha. Pherangke amei kepha nangkok alamthe ke kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Bithung Rengthama constituency along vote kejokbom apor ahut BJP ratchari asong atum APHLC atum aphan kapasiksakdun aputhak ajoksi puthot Bithung Rengthama constituency along election mate kilik padovek nangji pusi Langhin constituency APHLC atum kehang padopon. Lapen Tuliram Ronghang aning hang aling klemthap klemphru aret kechokche. Tuliram Ronghang abidi langno pen achamcha atum kaike amat APHLC asong atum aphan kapasiksak abidi keklem ke chokchepik khangjanglo pusi kapenrempon. Lapen Bithung Rengthama constituency along puthot repoll mate re-election dovek nangji pusi kehang padopon. News Desk Report, Karbi Daily News. আমি 13 নং লাংহিন সমষ্টিৰ সমূহ ৰাইজ হৈ মেডিয়াৰ সন্মুখত থিয় দি এইটো ক'বলগীয়া হ'ল যে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং 6 নং বিথুং ৰেংথামা সমষ্টিত যি অসাংবিধানিক কাৰ্যকলাপ সংঘটিত হৈছিল, তাত আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। এনেকুৱা ঘটনা আচলতে ঘটিব নালাগিছিল, কাৰণ যিহেতু ইয়াত নিৰ্বাচন এটা প্ৰক্ৰিয়া, তাত মানুহে নিজৰ পচন্দ অনুসৰি যিকোনো প্ৰাৰ্থীক ভোটদান কৰিব পাৰে আৰু সেই ভোটদান কৰা যিটো অধিকাৰ ব্যক্তি মাত্ৰক আমাৰ ভাৰতৰ সংবিধানে প্ৰদান কৰা হৈছে। তাত কোনো মানুহ গুণ্ডাগিৰি কৰি কোনো মানুহক বা কোনো ভোটদাতাজনক বাধ্য কৰি ইচ্ছাৰ বিৰুদ্ধে কোনোবা প্ৰাৰ্থীক ভোট দিবলৈ জবৰদস্ত কৰিব নালাগে বা তেনে কৰাটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু ভৱিষ্যতে তেনেকুৱা যাতে নহয়, সেইটো চৰকাৰে বিবেচনা কৰি তত্বাৱধান ল'ব লাগে। আমি Bithung ahavar along aron re pen election pado, aron re pen kam keklem, la Tulsiram kachematha aling ke netum mani ne, lapen netum kroikre, lapen re-election non ephong prapjin pen nangpipi nangji, lapen nangpadopivek nangji. Lasi netum Langhin constituency pen sitame netum pherangke amei sitame netum ase angtong chibipon nangkoklo. Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Laso alam ke Bithung Rengthama along election pado mate vote kejok, laso kejok pen BJP atum kechepangtang aron re pen kam keklem, latum alangtum det BJP atum chejokdet, laso ajoine APHLC atum ke jok-un longle, onaino atum jok-un longle, laso alam nelitum karjulongsi, nelitum pen sitame Jaipong a-branch or pen sitame nelitum ta chetong unde. Chedon unde alamthe abang ke monit ke aning kehang aling si jokji. Lasi kadokave sitame joklong nangji.